Hello, baby Siska. Hello. Say hi to Tita Anang. Close open ng close open. Kanami mag-close open. Close open. Close open ng close open. Close, close, open. Naghiga to siya ron. Papungkabla siya, open ng close open. Close open. Kasi may may ilaw, oh. Close open. Hello, baby Siska. Wave to mommy, baby. Hello. Close open. Close open. Marunong na siyang umupo. Hindi na kailangan ng support ni Yayay. Close open. Close open. Close open. Close. Hello, baby Siska. Hello. Close open muna, baby Siska. Tingin ka na dito sa camera. Ha? Anong gusto mo? Ha? Ayaw mo na? Hindi na.